Saarullinnik pisassiinermi piujuaannartitsinissaq eqqarsaatigeqquneqarpoq. Aalisartulli allatut nipeqarput. Nunguleqqajanngitsoq uagut nalunngilarput. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Saarullinnut bungkarnersortut Qanoruumiit amuariaqatigisagut aallakaatitap ingerlanerani sammisaqarfigissavagut, siullermilli mittarfilerusaanneq. Sila tusaarnerunngilaq avataaniillu aningaasalerusuttunut tikilluaqqusserpalaartuugani Ilulissani mittarfiup avataaniit aningaasalersorneqarluni 2800 meterinut tallineqarnissaanik Qaasuitsup Kommuniata suliniuteqarsimanera Naalakkersuisunit itigartinneqareersorlu. Politikerimik misilittagartooq sakkortuumik assuarliuvoq. Mittarfiup uuma avataaniit aningaasaliisoqarluni tallilerneqarnissaa Naalakkersuisut itigartippaat. Ilumoorsimappat taamaassuasoq annerusumik Inatsisartuni tunuliaquttat qanoq isumaqarnersoq paasiniarfiginagit taavalu aamma naaggaavittoqarsimappat taanna sila tusaarnertut isiginngilara. Suliniut itigartinneqartoq Newportimik taaguuteqarpoq. Takornariaqarneq siuarsarniarlugu Ilulissani mittarfik 2800 meterimut tallineqassaaq. Talittarfik umiarsuarnut takornariartaatinut taliffigineqarsinnaasoq hotelillu nutaat sananeqassallutik. Pilersaarut 945 millioner koruuninik naleqartussaq avataaniit aningaasalersorneqartussatut takorluugaraluarpoq. Milliarder koruunillumi tungaanut aningaasalerusullutik soqutiginnittut saaffiginnittarsimagaluarput. Pilersaarulli una ingiinnartariaqalerpoq. Ukua assorujussuaq avataaninngaanneersunik aningaasaliiniartunut soorlu tikilluaqqusappalaanngitsumik nipeqarneq ingerlaannassappat. Tassami pisariaqartittorujussuarput nunatsinni aningaasarsiornikkut assakaasorsuit aallarteqqinnissaat. Ilulissanilu mittarfiup tallinissaanut suliniuteqarneq Naalakkersuisut pimoorullugu suliarisariaqaraat politikerit misilittagartooq Inatsisartullu siulittaasuat taama isumaqarpoq. Tassa Inatsisartuni immaqa oqaluuseriassanngortitsisariaqartut imaluunniit Inatsisartuni Naalakkersuisut partiisa gruppit minnerpaamik oqaloqatigineqartariaqartut kisianni pitsaanerpaassaagaluarpoq Inatsisartuni tamakkiisumik isummerfigineqartut imaluunniit aningaasaqarnermut ataatsimiittaliaq qaninnerusumik suleqatigineqartuugaluarpat apeqqutini taamaattuni. Suliniutip Newportip suliarinerani Qaasuitsup Kommuniata 3-4 millioner koruunit ukiuni pingasuni kingullerni aningaasartuutigisimavai. Pilersaarut sooq Naalakkersuisuniit ilalerneqarsimannginnersoq attaveqarnermut naalakkersuisumut Knud Kristiansenimut ullumi apeqqutigaarput, imalu akivoq. Tassa uani soorunami taamatut avataaninngaanniit aningaasalersuiniartut soqutiginarput, kisianni misisseqqissaangassaapput suunukua kingunitsaat taavalu aamma qanoq piumasaqarpat. Tassa taakkuusimapput pingaarnertut Newport immikkut qiviaratsigit uani piumasaavoq suliniut taanna piviusunngussappat, erniat naggataanit iluanaaritit 8-10 procentiissasut tassa imaappoq Newporti annertuumik aningaasannattussaavoq. Taava naggaterpiaani soorunami atuisut akilertussaavaat. Taavali maanna Naalakkersuisut tassa nunarput aningaasanik avammut atorniaraluaruni halv procent, 1 procentiinnaassusaa, taamaammat nikingassut takuneqarsinnaavoq. Taavali pingaarutilik aamma, pingaarutilerujussuaq attaveqarneq tamaat isigalugu Ilulissat kisimi isaavinngitsoq, tassa Kalaallit Nunaat tamaat. Tassa taamaammat taanna suliniut piviusunngussappat Kalaallit Nunaanni avammut aallarniartut taavalu Kalaallit Nunaanni iserniartut tamatigut Ilulissat aqqusaartalissavaat. Kisianni uani naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissummi allaqqavoq Ilulissani mittarfiup tallilerneqarnissaa sulissutigineqassasoq. Una massakkut iliuuseqarnersoq killormoortuunngila? Tassa pingaarnertut aamma eqqaamasarialik una taasariaqarpoq tassa imaappoq qularnaveeqqusiinissaq aamma piumasaavoq. Tassa imaappoq suliniut taanna iluatsinngikkaluarpat inuiaqatigiit akilertussaavaat. Taamaammat Naalakkersuisuni pissutaaffik annertoorujussuuvoq tassani. Uani avataaninngaanniit aningaasalersuiniarneq pitsaasuuvoq, kisianni misitsigassaapput suut kinguneriumaarneraat innuttaasunut, tassa kikkut naggataani qanoq akiliissanersut, naggaterpiaani inuiaqatigiit akilertussaavaat, taamaammat qularnaveeqqusiineq pissappat, taavalu immaqa turistit takkutinngitsoorlutik mittarfillit 2800 meter sanareerlugit, taava innuttaasut tamarmik akilissavaat. Taamaammat soqutigisat taakkua pingaaruteqarput misissornissaat. Lars Mette Johansenip ilaatigut isornartorsiuinermut oqaatigivaa, tunuliaquttasi tassa Inatsisartut paasiniaaffigeqqaartariaqarasi. Qanoq tassunga isumaqarpit? Tassa Naalakkersuisunut uagut suliassarivarput naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissut, taannalu malipparput. Taamaammat isumaqarpunga uagut tunuliaqutitagut ajoquteqanngitsut, tassa imaappoq isumaqatigiissummiippoq uagut taanna suliassarigipput, taamaammat taassuma tungaanut tassa isumaqatigiissut malillugu Naalakkersuisut sulipput. Tassa imaappoq Inatsisartut paasiniaaffigineqassanngillat imaluunniit siunnersuusiortoqassanngillat? Naamik, tassa ukiamut saqqummiussigiga poortukkut pingasunut taasatsinnik, taavalu Inatsisartut aalajangerumaarpaat ukiamut taakku suliniutit qanoq kinguneqassanersut. Nuummi savimminilerinermik ilinniarfiup eqqakkanik passussinermik ilinniartitaaneq nutaaq maanna aallartippaa. Eqqakkanut teknikeritut ilinniartitaaneq nutaaq Namminersornerullutik Oqartussat Kommunit aamma savimminilerinermik ilinniarfiup ataatsimoorlutik pilersippaat. Ilinniartitaanerup nunatsinni eqqakkanik passussisarneq pitsaanerusoq qulakkiissavaa. Kiisalu nunatsinni avatangiisinut atortulersorfinni ingerlatsineq naammassisaqarfiunerusoq qulakkiissallugu. Tamatumuuna saniatigut eqqaapilerisooreersut pikkorissarnissamut periarfissaqalissapput aamma piginnaanerminnik allagartaqalerlutik. Uulianik kiisalu akueritissanik passussineq, eqqakkanik passussinermi oqartussaasut piumasaqaataat, atueqqittarneq aammalu isumannaatsumik eqqaavilerineq pillugit eqqakkanut teknikerit ilaatigut ilinniassavaat. Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnissaanni Tasiilamiit ATA angalanissamut akissameerneq pissutigalugu peqataasinnaajunnaarput. Taarsiullugulu SAK Sisimiuneersut peqataasussanngorlutik. Pissartanngorniunnissap aallartillinnalernerani ajornakusoorluinnarsimavoq allanik Tunuminngaanniit ATA-mut paarlatsissarsiuiniarneq, taamaattumillu qeqqani angunniunnermi trinngorsimasut SAK paarlattaasussaanissaat aalajangiusimallutigu, GBU-p siulittaasua John Thorsen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Ukiuni kingullerni saarulleqarluarnera aalisartut biologillu nalunngilluarpaat isumaqatigiissutigisinnaallugulu. Taamaattorli pisassiinermi piujuaannartitsinissaq eqqarsaatigeqquneqarpoq. Nuup akiani Akunnaami saarullinniarlutik bundgarninik amuarput. Qaqilallu immikkoortiterneqarlutik. Peqartitsilluarsimappullu. Saarullipparparpassuaqarpoq upernaamanna aamma siorna taamaappoq. Saarulliilli pisassiissutigineqarnissaannut biologit siunnersuuteqarneranni uku aalisakkat mianersuuteqquneqarput. Tassa uagut aamma upperiffissaqartinngilarput soorunami ila assortortuaannassavarput aamma nunguleqqajanngitsoq uagut nalunngilarput. Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat aamma tapersiivoq. Taama nunarput kangerluppassuit sineriassuarput takitigisoq. Taamatut nungulernermut oqaluttuarneq taanna upperineqarsinnaanngitsutut nalilertariaqarpoq. Saarulliimmi iluaqutaasaqaat. Nunatta iluaqutissatsiarsuit ila aalisartut iluaqutarippassuit iluaqutissaat tassa taamatut oqallinnikkut annikillisarniarneqarneri uagut maani peqatigiiffimmi ilaasortat ila isumaqatiginngilluinnaqqissaarput. Aalisartullu saarulleqarluarneraanerat Pinngortitaleriffimmiit aamma nalunnginneqarpoq. Misissuineq takutippaa ukiuni 30 kingullerni aatsaat taama massakkut saarulleqartigilerpoq. Tassa isumaqatigivagut taamatut oqarnerat saarulleqarluarpoq. Aappaagumulli pisassanik siunnersuuteqarnermi sinerissap qanittuani saarulliit 12.379 tonsit pisarineqarnissaat biologit siunnersuutigaat. Taava taanna tunngaveqarpoq. Peqassutsimik taava aamma ukioqatigiiaat takkussuuttut. Saarulleqatigiiaat soorlu ukiut marluk pingasut pisoqaasiillit. Soorlu nalunngilara ukiut kingulliit marluk, marlunnik ukiut pingasunnik ukiullit ikippallaarput. Saarulliit qaqugukkut tammakartarnersut, nerisassaqassusaat, immap kissassusaa aamma suffiaasimasut qanga qanorlu amerlatigineri misissuinermi misissugassat ilagisarpaat. Tamakku tamarmik aalajangiisuusarami qanoq peqassisaqarneranut. Taava kisianni aamma amerlassusia aalajangiisuusarluni qanoq pisassiitigisoqarsinnaaneranut. Akunnaami amuareerlutik ammarterileruttorput. Misissuinermilu aalisartut peqataatinneqarpata iluaqutaasinnaasorinneqarpoq. Aalisartut namminneq ilagalugit imaattorlugit Pisartuugunik aatsaat iluamik uppernarsissagaluarpoq. Saarulliit 2014-imi kitaani sinerissamut qanittumi 18.500 tonsit pisassiissutigineqarput. Aqagu tallimanngorneq juulip ulluisa 31-ani silamut ilimasaarut. Avanersuaq matumani Qaanaaq seqinnarissaaq arfineq-pingasut 12 imaluunniit isikkani marluk tikillugit kiassaaq. Kitaa taamatullu kujataa ilanngullugu seqinnilertarsinnaassaaq ullulli aallartinnerani qulisimalluni pujorsinnaassaaq arfineq-marluk qulillu missaani kiassaaq pujoqarneranili aammali nuissertarnerani tallimat tikiinnarlugit kiassalluni. Tasiilaq ullup aallartinnerani pujussaaq ullup ingerlanerani erseriartulissalluni tallimat qulillu missaani kiassaaq. Illoqqortoormiut nuiassaaq siallilertarsinnaassalluni ualilernerani ullullu naajartulernerani imaliliortalissaaq. Ilutigisaanillu avannamik anorsarissiartulissalluni anorersuannguuttarsinnaajussamik marluk tallimallu missaani kiassaaq. Tassalu ullumikkut sisamanngornermi Qanorooq aqagu tallimanngorneq juulip ulluisa naggataani kingumut aasaanerani TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.